cén dóigh gur thosaí tú hain an sin amach ag obair leis an Ireland-Palestine Solidarity Campaign agus chuthir beidir gur cin tú an turas sin a dhéanamh go dtí an Palestine sin siar inis i ngeamhíle is trí go dtí beidir an spric a bhí agad gáilhálan sin a cheáin. Bhí an grúpa sin, bhaí Virginian grúpa am fearste, bhí scáfte a gine rint Palestíne san Éireamh. Agus just bhí an tuafas a gáil a réon sa tíir sin go fáil daithin muid sin, daithin muid go róin dá hir, go jocailinn nachtú ar bhela éigen an takeíocht agus bá agus ar a léad an na churann a lí orthú go ró daoine a cyfad go dé bhí gáil a ré, go ró muid a takeúla, go ró muid just a géirí glór a thuirtáid, tíomh mí mar thuig muid fásta nachrú glór tuga ins na main commerceide mar hampla. Agus áitirbí ag rialtas ar bhí ahan gerám a takeúla sin na Israelíthe. Agus just thuig muid inne sin, agus bhaí muid inne go ró go jocailinn rudann se dhéanamh má fearste. Agus Codanna daoine a bhí a pléile sé gur bhí dearcú a go rathad siad just leis an rud a srú le fáile amach agus le teaghála dhéanú, leis an teaghála a gangú agus an neartú le go dearcú daoine thuganne agus rud a hála tháinig Palestíní go bal fearste. Codanna daoine sin thuaim a dinneráist agus stop muid lá in sa Palestín. Bhí muid a stopú le teaghlaí a bhí an seo daoine. So bhí an teagháilín de leidir agus bhí Virginia géirí go méh an cheangail sin deanta idir saoil na Gaeilge agus saoil na Palestíne fásta. Mar thuig muid cé gur ga chibhlint éagsúla iad. Bhí coscar a Gaeilge ag an ham sin, bhí ní róíon ghaol scoiliaat mar tá bhí seogainn a ní sé aitheanta agus just daithin muid na cosalachtí seo. Agus nar a bhí Virginia a Lord lá, bhí muid géirí go méh an teagháil sin a gáil idir iad haon agus daoine agus acu agus páistí seogaine ins na Gaelscoileanna agus sin ba chúis leis an turas ar an mise. Bhí me sé géirí an na náascanna sin a dhéanú agus iad a cheangail isteach leis an Gaelscoileanna ins na sé chundé. Agus nuair a bhí tú hain hall bhí tú hain sin ar fa mísa nuair a ggó arm Israelthú, an cuimhin leat an lá sin an féidir leat beidir muid a thógáil siar go dtí an lá sin siar inis i ngeamhíle is a trí. Bhí me sé in Ramallah agus má bhathair mhór ba chaitlik agus marí má bhathair mhór. So darlam go raithinn isteach go dtí Bethlehem le just bhí má gáil ceanad rudann teachar le thugaí sa Crís seo dú rudann teamar san digan tú agus é a thuirt le má bhathair mhór agus le. Bhí mar má bhálach isteach sin agus tá choras taxi an ar náide. Ní gra choras taxi atá tá, but stoptar na taxi he stoptar achan rud a gáilisteach tá seag fontí an na gcónaí agus stopú mé a gáilisteach. Agus tugu a maithas an áitma is a taxi me agus bhí ma hasú ar fé beidir gair a chlig, tríúr a chlig beidir. Bhí sé rásta níos massa an amsir an seo aniu. Agus daithin mé gur ó áthraach ar chrotna na saidirí seo agus daithrí rudann se. So just rug siad anam agus rint agad mar hála leis na daoine ar na bádaí. Rint siad an rud cannig chéan anam san na rudí sin cool agus isteachn sa jeep ar do glúine agus na rudí cannig chéan agus thug siad sus me go dtí ait bheg thuas san na sléifte agus rint siad me a cheistúin sin agus thug siad a maithas sin mé, bhí muintir a taxi a ligan a sí an mhuí, bhí siad a géirí go feicil an a raithin mé nó a ró íon teagháil, bhí siad a géirí feicil cé leis a róma. Tugu an dhé sin mé go dtíait is ceanna na háitina clúitethe sacú sin as céasú a dhéanamh géine agus bhí mustí a gelín, well, bhí sé níos lún an seomra fálcaí sogaine agus bhí tochtm bhí sé bag sponse nach rua árlach ar dibne agus bhí le blanca jogad agus
just conní siad an rud bhí fuamón an tamar fad, bhí solas an tamar fad, ní hocail le gola chola. Agus ahan neall san ahan lani rós agam sa go déan rud é lá na í hen san éit. Hoca tíir iste le mé thuirte ma agus chur siad dála gonam. Agus cheolhín ar fé fiche bommate go dtí an náit a rinneú mé a céistú. Na fuair má machchan sa cean dearán nach thug siad amach mé gan an dála gonam agus an seomra céistú sin bhí sé ní rú sé fiche sláidir. So is cod an chóras an le chu chur fríide chéal agus just rinn siad an rudí sinna le níor chodal me an tamar fad, bhí más giriste. Ag an airm sin agus tú i gilín a cheáin an raibh is a good citigar gur ggó siad tú ar dorú sin lása ag an airm. Well, dúirt siad gur buin sé le bumadachta agus an mar sin chachamas le go bhíonn sin tá agad. Agus sin an ceistú an rúma plé le grúpi ar lei bla bla bla. Amadí tá agin le go dtí hála chur míscíal hocu chur na sastaníon scéal hocu agus ghlaach siad lei sin agus cacamas a bhíon tá agam gur seafáide bhíon a tuigeann a handaine gur rud seafáide a bhíon gur chur a géal a bhíon. Well, seo ní gaga mé íon chúis leis sin rud. Tarlíonn sé leis na Palestíní a hanna le lá, teag sé isteachcha tá a bhacaín tugur hiúil tá níon tugur hiúil. Nílíonn chúis leis is commas teach lá, is leis céimhléar a dhéanana. Agus sinna dhéanann siad. Níl gur bhfuair me sé bláisín beg buide don síl a teag na daoine seo, teag na Palestíní.